kaikhun rui na tabui involve sw ni ni, swlou ni ni tabui tuang lam khou kumna kathai rey na khou. Kumna ke thei, aniu arrange marriage sw ni ni, love marriage sw ni ni, tabui tuang lam kumna taw khat kailou khou twna ning e. Family tu involve sw mak nga, mi hei nuh mak e. Nowpu sini the twna, tumei khan, gaymei khan na rui na, nowpu swna kanei rana lung tat lana, kandih khou pan mak nuh makmei tuang incident sa ni naina tu pa bammei ki thu, exceptional cases bam de kumna. Christianmei kaikhun khat khou aniu dai thau di thu, Christianmei tuang values a aniu puipu rui na lungtangmei zaeng khou rui na, aniu tuang panty khou na kage na e. Kum zaeng kaniw tuang ningting ta ni mpeyna kage na de, kum zaeng khou puipu rui na samei twmei hei aniu king khang kage na e. Bible Ephesians khou tei ni hina salou e ni, Children, obey your parents. Na laalou na ta sa tuang e na, aniu tei ni sa tuang ni na si. Puipu nai bam sa. Ma, there is a promise with a blessing, blessing on long life ta di de na ni. Kumna mi thukmei de puipu tuang consent kazauh mak nga ni hei ta nuhmei ta nuh e. Ki thu question guang damei hei, tabui ganv khou puipu involve sw ni na. Mi hei, atuang panty khou pat kumna relate swlou ni. Nowkawmei ganv, tangmei ganv khou family tuang matters na discuss swmei e. Mimei ganv guangmei khou ne, kaw nimei khou ne, discuss swmei e. Kumna na family tuang matters na discuss sw lana, twna, nunc guayna nuh lana, na ti puni the, puipu puni the. Kaganv tang the, twna na kumna huayney ncham ma bammei. Heipu tu khou ni, heipui tu khou ni twmei tei, hei tei ni mathangc tuang step khou lou dat lana. Kumna ke sei mo na hang ni, kaganv tang the, kumna, o, mei nang khalou twmei ta. Hei tei ni mo puipu le twna kaikhunmei huayney ncham na bam khang kage na e. Gaymei khang ni hei ta kumna huayney ncham khang na e. Kum kan ni tu the, puipu rui na amau khang ramh mak the akai lu ganv khang na huayney bam timei thu. Khui aniu thaylou nimei principle khat na e. Nang lungning khou nang ramh la nimei nai tu the. Nang hu khou tap parap tu khou nang kalun thay ni na. Ke nang lungning khou nang ramh la nimei khat sina ninglou mak ge ta the. Gay hakmei tap pat di sina, nang la ngam mak ge na. Kummei zaeng opportunity gay hakmei guang di sina, nang hei opportunity hei ta nang lungning khou phuna bam mak ge the, nang how tumei na. Kummei zaeng khou rui na nang lungning khou naimei na ta nang la tow puni na. Nang khang tu gay hak rap tuang kalam nang rey khou rigun bam di, mi hou tap parap kazap rap di hina si. Tei tu gay hakmei khou bam de, kasa ta bam de, nang hu la khang cham dan di makmei thu. Ti tu mak ge dan, mak ga lou puni tu si. Kummei zaeng khou rui na chamdanmei ganv dan thuk tuang. Aganv khang na, mate anaw khang twmei chamdanmei ganv khou, aniu chamdanna bammei ganv khou, huayneyna bammei ganv khou, kataw samei guang rap twmei ta aniu kalun thay bam si. Kaikhun ni identify sw puni, tumei ganv khou ni identify sw puni. Heikumna na kaikhunmei rui identify sw lana, kaikhunmei kanei rui lungna kanei tu tha. Tumei kanei gaymei tu tini, kanei ta ti kariu lana. Kakhan lam nangniw taw sa kumna compatible sw ngam pun dai. Nangnei chwnmei tu kum bam, nangnei tuang ni kariu ta zauc bo twmei tuang ta kumna kaikhunmei rui lungloumei lung khou. Hei ta kumna dating tinei kumna taw rui the, healthy ni sw the. Ke kaikhunmei tuang knowledge kazauh mak nga swmei ta thu, gay hak bam sina, puipu rui pialoumei tuang suaihiam, hei tei mpeyna wa the. Kummei zaeng khou na, panty khou, lungchuina lungku khou tei thu, kaikhun tuang consent kage nai, kum kaikhun involve sw ni ne, tabui ganv khou guan ni na, kaikhunmei rui na huayneyna bam ta kaganv thay ni sei mo anaw, ana ram khou tei, ana nimei ganv, nowkawmei ganv tang the tei thu, kumna kaikhunmei tei kumna dungc kariu lana huayneymei ganv kumna, la lana khui tu kumna, kaikhunmei involve sw ni the twna ning e. Heikum kani di the, kala sa ni kumna touch swmei kummei, ram tei line cross swmei kum guay kani ta, nang safeguard sw ngam ta ning na. Zaeng khou na, family kamei hei involve sw ni de, nang rui na marriage se arrange marriage sw bam ni, love marriage sw bam ni, whatever it is, arrange swlou bam sini taw hei, arrange marriage swmei hei, aniu khou ni tatna ra mak e. Kalam thu kazanc khang na arrange marriage swlou bam pila de. Aniu Ravguangc khou huayney na. Ravguangc Ravguangc khang anaw sini pui nang rui damcloumei ta khang tiilou tho twmei kummei. Aganv sini pu ta khang tiilou tho twmei kummei. Aniu thu huayney tuang. Tei thu kapa ta khou ta thu, ai rui kapa ta kan tu si. Hei anaw khang the, hei aganv khang the twmei ta. Kum tina Ravguangc rui what, Ravguangc rui salou nimei, alungning khou ningmei tei Ravguangc rui samei thu, nang akhou hei tei thu nei tei thu nang khou. Hei tei thu nang chwn khang ai tiilou ni the. Ni, nang rui kapa khang nang khang tiilou ni the kumna nang rui hei thu gay the nang kapa thu ai suaihiamlou kan the twmei tuang ni. Kumzaeng na Ravguangc khou, Kumna hei pui khang ni, hei pu khang ni na, hei thanmei kani nthukmei de, ki thu. Latkaeng thuan dau sw Ravguangc na hei tiilou ding hei na Adam kumna. Ni Adam, Ravguangc na, Adam nang tu hing bam cho tu bammei khou. Adam hei kakhang gay khang dalou di Ravguangc ta kham da re na. Ravguangc khou kamei sa na, Ravguangc, nang rui damcloumei pui tui, tui na se. Nang rui damcloumei Ravguangc ta blame sw na. Nang rui damcloumei pui tu rau khang tingthay tu, tu rui twmei ta tinai tu tiki se. Ni, ai suai de twmei na. Ravguangc na tabui za, tabui hing bam tuang na guang tuang na. Kalang tabui za, tabui hing bam tuang na guangmei khou reconcile da khang reasoning sw ti tuang na. Adam rui ta shat sw kan tuang, reason sw mak ge na. Nang rui blame sw na se. Kumna mei tumei khou guang dat the, same thing. Kumna mei khou katuang consequence ta face sw na. Tu ra bau rap tu tu ramei na. Tuna bau kani na bau kata Ravguangc rui chance ti de na. Aniu chance ta laalou mak ge na. Kumna family involve sw ni de, puipu involve sw ni de, ni kummei la mei tuang tuang na. Kei tu kum salou ni tuang the. Kumna arrange marriage swmei ganv khou, tabui bam sini kakhat tan zianna lungc na ta ni de. Kumna arrange marriage lou, swloumei hei gaymei ne. Arrange marriage sw ta ram kei ta tau tu. Nang nai rui tu zau tu. Anei khang chana mak kei ta, ram kei ta, tei ta kumna lung mak kei na si. Puipu rui ni force sw mak kei na. Anei khang sei mu gay hei ta kumna cha ni kum de, tei ta gay hei kum tu thu, nang ma mei na sw hiam lou pla de na. Kum zaeng khou na, arrange marriage bam, love marriage bam, tabui bam, nang zianna kau nimei rana de tu tuang de. Kumna nchumhna tower tu kha tan zianna kumna lung kanimei de, kum zaeng khou na khui e. Arrange marriage, ram tei love marriage swmei ta nai thuay mak ge ta tuang e. Puipu rui na chwnmei, kumna Ravguangc chwnmei nang nai ning zianna lung kan de ta tuang e. In a relationship, when should we start involving our family? I think that answer sw lou the ni. Allow na, allow na, ai ni allow khou puni nai mei na. Ai hei tingkum class a kum, tingkum pat dai dau nung de ba. Ai hei now zai guang tuang ni kai khou. Nam khou lung bammei kai mu de na. Ta mi now hei na zai guang bam tuang mi na si ke. Swmei tuang thiak ta ni, mbaanv tuang thiak ta kumna thaylou ngam si lau lau kumna tana lau na tei zai guang a, apai tang khou. Apai ai sei now zau guang he, now zai guang de he. Kakhang ni nap ti ti thu nai kum sa lam ta ningtow na si. Na kaikhunmei ra ta nui na kum sa da bam tuang e na. So, hei kummei ganv khou ta kaikhun involve sw khun ni si nang e na. Hei kummei tuang question na mei pla re ni. Kumna kaikhun involve sw nimei tuang hei mu e na. Kaganv chamei ganv khou ta kaikhun thay lana kum involve sw e ta tuang e da.